home de edición Roger. Yo sé también. Por eso te digo, vamos a visitar todos, boludo. Pará, comunidad de Comunidad Claro, porque de edición. después, bienvenidos a la comunidad de Lordship of the Fellowship of the Edition. We are the Fellowship. Three companion. Frodo, you have to carry the green. Quedame tomada ahí entonces. Bueno, vamos a empezar a editar. Este video lo va a editar Roger. Si terminar ese tema y cerrar ese tema. ¿Me haces acordar que tengo una charla de una cosa? Que es Sí, esto. decime, Es sí. esto, es esto. No, después. Sí, bien, bien. Vení, huesos. No es nada malo. Sacá, pero No, vos no, dijiste, no. vamos a usar esta metodología de trabajo. La copa de oro. Después nos juntamos y nos decimos, ¿vos A ver esto qué lo sale entendiste? esto. Sí, lo entendí. Dale, vamos. Está, espléndido. ¿Ah? Me acordaba que tengo una de esas. Está, te va a acordar. Y acá hay que filetear, boludo. Buscando el trasteo. Señoras y señores, hacer fierro con esto? buscando el trasteo. Tengo la copa. La carcomé, mándate. No, Ese no. es el nuevo tema. Ponele pausa, pará. Ya le puse. Huesos, toma huesos. Huellas. Sí, tengo la que no beba.